Jotonon Sarika, good evening. Kaisa kok ang no share kanya musuk mani kok da. Ang besirba ang buraro ko imang tong berciro ko tini sarika ang muitu man ka. Kok selete. Kok tong ta kaisa prok sauta berci buraro kaisa ana gian de mani ebaka abo akok no muitu man mani ta. So gian krino gian di mepo pia ogo mai krino mai de manpo oko ka kubi ada friends anjote ang kubi nyungjo tekisya gian krino nang frungna ta thangni pu haike nang laji mungsu manpo manai fu ene ako ke borasa ke bible so frung bija bo sung jebro porikhen ke sung manota henke obahaino sung nung ang bahaino ke potong no jodi butuana phurungna thangkang ke laji mung manai amoni bagai butua mane tamna butua hanjak gangke bini sago wansukmani gian akol abo krui aboni bagai abahai brongna phurungna ta thangdi hinisho te ne abro phurungna thangke laji mung sumanai hinisho te bo je bo butua borok tam khai hinisho ke bible butua borok ke bo binji sakni muchung mani no bo borok no phurungna bagai samung khlai hinisho abar bagai sung butua ro waita thokok jakdi butua ro waisung lama ta koror jakdi butua ro borok bini phan phunugo pia sinai ro hungke bini phan no mungsang jakya simung hungke nini umor kolok khai te ni simung hungke nono lama hamiani fiago abar bagai butua tangde te butua na phurungna ta thangdi friends ke abura burjirok ni kok bai bible ni kok aba blaike nang mani kok ogo maikrine mairi meno sago gen krino gian rui manya hne asa mani kok ungka am kubui pathor bahino bo sak bini hilik mano bo sia puta kaisa kok khana mani pathor ungka bo kaisa bini sak bo bin ujon hilik mano saimia pu enke salsa pathor no tikuthu go tikotoro ke khitar pro bo apursa bo saiman pu ti ase kuthu kotor nasigi nuhurbaya pa ase ke kotor tui bising go bo jepro khitar hajak pro glagi thangpro bo saiman pu bo sak asuk de hilik ni enke laibe bahinta sung kabang borok no hamjakmani bisingo bujugmani bisingo phurungu haike aborok phurungnani phurungjakna no naya phurungjakmano bo jaya wansugo bo saime je borok bono busuk jarote hamjagui tong bo saimaya ta ke saimaya ni bagui bo tamo pathor hai bo sak ujon maya bo hilik manota borok ni hamjakmano bo bujimaya ta ka aboni bagui no khoroksa hamjagui tongmani value no bujinani bagui bo sung nangnai tamke pathor hai sung tuio khitarjak pro simi sike onglak aboni bagui sung sak bahaino khoroksa hamjakmano bujinani nangnai tamke bujima no value sawi mano aboni bagui no hamjakni borok bo bujugo hamjakni borok bo phurungo hamjaknai borok kha bo logo tei sak bo soyo hinisho abo ungkha sung jepro Matthew chapter 4 ke sung mano aboni bagui Corinthian 1 Corinthian no sung mano aboni bagui 13 rogo porikhinga sung aboni manai sai ke asukno hambai jotona horkaham